Qırımtatar tilinde sevimli sözüñiz? İlham. Çünki ilham menim işimniñ ve ayatımnıñ ayırılmaz bir qısmıdır. Ana tilimizni mod yapmaq mümkünmi? Özüm aqqında aytsam, eki yıl evelsi saifede böyle bir rubrika olğan edi. Aftada bir kere temiz qırımtatarca storieslerde laf ete edim ve men bilesem, bunı devam etsek, tilimiz daa mod olur. Sevimli yırıñız barmı? Qırımtatar halq muzıkası pek zengin, dülber. Asılında çoq yırlarnı begenem, amma olsun, Qamışa. Yırlarsıñız? Qamışa, baq, qamışa, Suv neylesin yanışa. Qamışa, baq, qamışa, Suv neylesin yanışa. Büyük sabırlar kerek, Yarından, yarından, yarından ayrılmışa. Ay gidi yollar, uzun de yollar, Soñsuz de yollar, bitmez de yollar, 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 ah, yollar, Yağarem kelecek yollar. Yalıboy, çöl ya da Ortayolaq şivesi. Yalıboy. Şivede külünçli ibare. Qartanamnıñ ikmetli bir ibare bar, Yorğanına köre ayaqlarnı uzat. Qırımtatarca laf et, çünki. Ana tilimizni bilmek, parlaq kelecegimizdir.